Tam ngai. Mithmai piak si bal lo na hi mai ka ziak no hi pei ka tu nang kan an hi zia zong ka thiam lo na hi. Hello, hello. Mei lo in thang lo ma ka ziak lo hi. Aw thang ma. Thei ko ma. Chim bal lo ta ha ka chim ne. Kei kha mi thei nga na chim lai na ti me tlawk sim ken kha tikah on ka ken mi kha ei bang na hi ai ken ti su la tiah vai si kei hi slai lung tlung si ka min cu niam te na lung ngan tak min thei men la cun kei thong chim si lo tikah ka duhmi paoh ka rak chim thluahmah la le tikah ka lai holh zong hi cawk mi ka hei si te lai Zephai holh zong tlawmpal ngai te pa te lai ngai thiam te la. Cun kan min hi tampi nih theih nan duh men la. Mi hi mah pa hi min taktak si maw timi kha a catialnak min maw si maw si lo ah ke min taktak maw si ko maw timi kha theih duhmi kha nan um pa men la tiah ka ruah. Tikah ka min kha A dikmi si ko. Ka pa nih a ka pekmi si. Ka pa nih a ka pekmi ti tikah ka pa nih khan lungthli tum a lungthli tein rak tummi ka um. Zei ka si ti cun i rih hau ah. Ka pa ka pa nih a lungthli tein rak tummi zei ka si ti si cun mei ka pa khi Ke den ti da. Ni ri hlah. Biakinn chung dai ni cu ṭha lo cio. Capo si lo ti khan. Ka pa khi oi a tla nupi ṭhit hlan ah khin kan khua khi zei phai khi la. Vai ah khin kan khualai ah khin kan khua lu ah khin ai rem taktak mi khi a rak um. Tikah kan van lio ah khin mah ka hmun ah hin nupi ka ngeih tikah hmailei ah inn rak sa inn ka sa te lai timi saduhthah lungthitum ka rak ngei. Tikah khi biatak in ai zuam ve, rianṭuan ve, ahcun u le khi paruk tiang ah khin a sa kho rih lo. Ahcun keimah Ka nu nih ka nu paw chung kum lio ah khin makan sak le kei ka chuah khan an lim bak ka si. Tikah kei ka chuah khan a saduhthah tlin mi si caah khan ke lungthlitum ta khan a ka pekmi ka si. Capo si lo, biatak si. Tikah ka min kong he atu tuzan ka chim dingmi hi Kan ti lai. Zei kan ti lai timi hi keimah a kawl ah hi hmang te ko la. Kai lak ko caan ah ka chim pa lo te lai. Tikah pakhat in theithiam hau keimah ta ki i ruat te ko. Ka hei ti la zei kan ti lai timi keimah i ruat te ko. Cun aw thang ngai ko la kal tak ah poi poi nak lo to. La. Tikah tuzan Kai thimmi cu kei kai ken pengmi ka tuahmi siseh, ka kalnak siseh, zei ka tuah paoh kai ken pengmi cu tuahtunak lungthin um ahcun lampi um ve ko timi. If there is a way, if there is a will, there is a way timi kha tuahtunak lungthin um si ahcun lampi um ko timi kha ke i theih ceunak si timi kha forh kan duh hna. Kei zong ah zei ka tuah paoh ah ca ka zoh zong siseh, kul ka tlawn zong siseh, mi pakhat ka kawl zong siseh, ka hmuh hlan tiang ka kawl lai ka ti si cun khua tei zong ah kai zuam. Tikah kei ka hme ka lung ngan. Kum ti a si ka lung ma ti a si la. Chu a si la ma ti a kong la. Tikah ka lung ngai ti ti tikah mi veve le vei bantuk si lo. Nain mi pakhat in ka ti tikah khi an an ruah ning leng in khuaruahhar lak in thil tuah khi kai tim peng mi si. A tuah kho lai lo an ka ti ah khan an ruah leng tuah kai kai zuam. I zuam cio si tu mi ka forh kan duh hna. Nan kan tuahmi cio kan tuahmi ai dang cio. Mino atu he bianak in engineer an um lai. Ke sibawi kai mi lawng an um lai. Ke sawsawh kan ti lai maw media sawsawh kai mi lawng nan tampi lai. Cun Bible siang kai mi lawng nan tampi lai. Ti tikah letama tuah mi lawng nan um lai. Cun hlasak lei ai la mi lawng nan um lai. I biatak kho kan tuan mi ah khan kei tang tang ni kai tiang hin Kawl ca tha tein ka rel kho rih lo. Ka nu pa sipuai tu men si tikah caw thawk le rang le innzuat steel tam taktak kan ngei. Sianginn kainak khan mah saram ka cawk keimah rian deuh si. Tikah tangkhua ka rak kai ah hin Ke tutiang ah ka lungthin ah um pengmi cu Hakha rak phan ka min cu lungthin um si tikah ka min he ai phun dah ti va chim sawh kan ningzak ngai si ma lio kan Hakha ka rak tlung ka rak tlun tikah ka khauhin kan ti la ka dui pui pa ne na min nai thlen lo ahcun a sawng ah ka nau in ti ngam la lo ti. Tikah ka ruat min thlen awk ṭha lo. Zeiti hmanh thlen awk ṭha lo. Ka lungfak ngai tikah khi caponak ka vei hin a ruah ko ti cun min nai thlen lo cun ka nau kan ti la lo ti. Tutiang kan thil te lo. Amah nih chim cang ko lai. Tawin tuin ku si lo. Tikah ku si ko na khan. Tikah zeihmanh ka thiam mi um lo. Takkuak kai ah khan. Lai holh zong thiam lo. Zeihmanh ka thiam lo. Cangpui le kan phit zong khan tang bik lengmang ka tla. Tikah mah lio i pupa dah a rak ka ti lio ahcun ka lungthin ah a khin ngai. Ka min hi a chiatnak ka min nan thei dih ko ko zei khoi la ka lei kal pa ko kei cem vat lengmang ka duh tikah khan mah kai hruai mi te kha nan ngei ko ti na ngei lo tikah e tiang tha lo ko tikah ke kai ziak lo ning Thangpi nih chim ko la. Zeitin phi ti zong thei lo ti. Tikah amah lehrulnak duhnak cu um lo nain siang siang ka vun kai min au ah khin atu ka hawile nan tampi lai lungkhitum an ti paoh ahcun siama nih lungkhitum a van ti paoh ahcun an ni dih a dik mi si khoika kalnak kong ka min ka chim an zum lo na khuafuan si an ti ka lung chung te i cin net lonak timi um nai i cin net lonak kha anmah le duhnak si lo ka min kha nihchuaknak in nihchuaknak nihchuaknak min si ti loin pakhat zohchunhnak ka si khawh tawk in ka dangnak ka si khawh lo ka si khawh tawk in zohchunhtlak zapi si lo hmanh ah cheukhat nih zohchunhtlak mi min si kho seh timi saduhthah ka rak ngei ve. Tikah kai zuam ve, biatak in kai zuam ve. Tangkua vun kai, tangkua cun zeitluk in mak pek le vei um lo tikah Zeitluk kai dan timi kha ai aa thei tuk lo. Tanghra vun kai ko sang ah kan um. Kan inn khi tingko si ko. Tanghra khin tingko si ko. Inn ah rawl thaw khawh ei ko si ko. Inn ka ṭin lo. A sawng pawng ah rawl einak ka ei. Zarhpini lawng ka ṭin. Zarhpini ka ṭin man ah hin tanghra kai ah hin mi i caan ah ka it bal lo. Mi thaw caan ah ka tho bal lo. Tlai deuh ah ka it lengmang. Tuan deuh ka tho lengmang. Darkhing an tummi khi mah nih khan zeitin nan ah mah darkhing an tum nan ah hin nazik nazik ka tal khi a caan ka lak lengmang. Kai zuam ve ka thiammi cu pakhat man um lo. Tak te kan chim hna ka thiammi pakhat man um lo. Kai zuam bak ve kai zuam bak ve bawkka ka la bawkka ka la i kai zuam tuk ve caah campui kan phi in cia ni ti kan phit tikah ma kan bata sungkong kho ve. Keimah ca cu awn timi kha nanmah ca tampi ca cun kum chu kha nan i tinhmi si hnga. Nan keimah ca cun awn kha awn ding timi kha awn khawhnak tangko kai lang kan khuami nih lungthlitum tang hra awng lai timi khi an ka zum bal lo, a ruat zong an ruat bal lo. U le te khi kei pasarihnak si tikah kan u le khi au man tang hra awng in lo tikah kanmah lei tuak ding ahcun a u le nu ke neh zul lai timi khi si tikah a awng lai timi khi hong nan lut lo. Nain biatak tein kai zuam ve. Inn zong ṭin loin biatak tein kai zuam ve. Tanghra cu kum khat nang ka awng ve. Kai tin ka rak tuahmi cu sipuazi ṭektu ta kai kho ning tiah ka rak ruah. Ka rak ruah nain Ka mak kha tlawm deuh. 296 lawng si. Ka kai kho lo. Clear ka thiam sui ka ngah. Thla semester pakhat ka rak kai. Ka rak kai i cun a si kho lo. Ti tikah India lei ka kal. India lei ka kal i Kawl kum khat ka cawng. Kawl kum khat ka cawng i mah lio ah Phun English am hai bik ah kan zoh si ahcun if there is a will, there is a way timi kha ai khit lai. Grammar zoh tawnmi cu nan theih men lai Phun English timi kha. Mah te kha ka rel peng. Ka lungdongh caan ah ke mah kha ka lungthin ah cam lengmang. Biatak tein mah phun English kha kum khat ah voi sarih kai leh. Mah lio ahcun phun English i a cafang pakhat khi khoika hei cha dah um timi ka hal lo. Kan chim khawh dih hna lai. Mah tluk cun ka rak zoh. Tikah sianginn Bible sianginn ah holh cawnnak ka rak lut hmasa. Ka rak luh lio ah hin holh pakhat nan ka thiam lo. Dictionary ah pawl lama kan kan i chawn hna. Nain ka van ti ah khin Atu master pawl an thesis khi an pal le pal lo khi keimah nih ka zohter. Nain holh bia i ruat ai ruat kho rih lo. Mah lio cun nain grammar kal ning khi a lu tawn ka leh dih. Tikah grammar kal ning a kal ning kum te nih ning khin hei kal ko tikah holh ka thiam rih lo hmanh ah khan mah tiang hin rak vei khawh. Kum khat ah mah mah cu cun a rak vei khawhnak kha duhnak lungthin rak ngei caah a si. Mah cun a can ngei i tlawm tikah rian hei ṭhum kal cang. Nai ka chim dingmi a tam men ve ai zom hau te lo. Mah lio cun India secular college ṭha bikmi ah ka kai lai ti ruat ruahnak ka ngei. Ka kawl. A hmasa bik ah Loyola College timi le St. Xavier College timi le atu Madras Christian College timi anmah pawl kan si. Ka zoh hna. A ṭha bikmi pathum tal ah kai kai lai timi ruahnak ka ngei. Ka ti sianginn kha ka chuah tak i April thla Delhi ka van ra. Kum thei riat hrawng kum thei riat hrawng si rih. Tikah upa pawl ka chimh hna. Loyola College ah. top art le science ah kan zoh si cu tu hi the best college in India hi ti la Loyola College le St. Xavier te pawl kan rak hi lai St. Stephen te pawl kha rak hi lai tikah ka pawl hna hi ma khan ka rak sok Delhi le Delhi ummi kan pu te ka hal hna tikah khin a si kho lo na ngah kho la lo Delhi man ah kan kuami har tuk a sawsawh man ah ngah har tuk Kawlram mi kan si na ngah kho la lo an ka ti nai khi duhnak lungthin um si cun lampi zong um ve timi kha kaa tlaih Pathian kai bochan i kai zuam si cun ka ngah hrim lai timi ruahnak ka rak ngei ka rak kal Chennai ka phan tikah ka phak lio khan Bawipa a kham te bawi khan an siangnak kan rak riam. Nai anmah an tlun hnu ah khan rian a ngei lo. Phaisa le tampi ku le cah ngam rih hna lo. Zeizah na ti lai timi ka thei lo tikah an an tlung siangnak um awk ṭha ti lo. Rian kan kawl rian ṭuan pah in sianginn kawl awk ṭha lo tikah India station ah khin Tanglong station ah khin zu he fikfa he mah lak cun voi tamnak te rak i hotel he awk le kanmah ca cun a har tukmi ka rak si tikah station ah khan cun tarong sa zong an it phultong mi zong it ve tikah zu nih a kan seh fikfa nih a kan seh cun India kum caan ah khin Mah lawng a si lo. India kum caan station i caan khi tampi lai hawi te khual ka tlawn ṭimi hawi te tampi lawng kha khi men tampi te lai an tampi lai UPC nan pastor pa nan pastor tu nan ti lai ma Thang Za Lian zong kha voi khat ka rak ipi bal ve UPC na min um la lo bal tikah kei mah ka biak chim bal lo tikah ka ruah ning le kai kha kei to la lo tikah biatak tein kai zuam ve biatak tein kai zuam ve atu lai mun mun ma ngai caan tin cang tikah biatak tein kai zuam ve kai zuam ve college kip ah cun ka rak sok ve top 3 tiang ka rak sok ve kan chat ah interview zong cun ka tuah a dang pawl khi cu anmah kan zoh tikah khi chikkhat te khan an cohlan colh hna nan kei kha midang interview an tuahmi minute 10 raumi kha kei khan nazi pathum hrawng tuah ka certificate vialte kha Kawlram ta si cu tikah India ka kal ning zeitindah ka lu ke ka kal ning ti pawl kha mah interview kan tam tuk nain kai zuam ve mah cun Mirang ca test nak ka lei vialte zong kan kan tuah ka ong ve mah cun mah lio i India Art le Science ah top one simi Loyola College nan zoh si thei ko lai. Loyola College ah khan admission ka rak ngah ve. Mah khan sianginn cu ka dih. India umnak kan kal tak ko lai kan ngei lo tikah India ka van dih. Ka u le te nih India ka master pi kan ka duh India kan ka cawnmi cu chemistry thiam si. Tikah India khan ka van dih. Ka van dih i mah chemistry ka cawn pah khan business lei le vei vialte kha a lai subject ah khin ka lak chap tam ngai. Tikah business hi biatak tein ka major si lo na khan biatak tein ka rak seu in sa. Ka rak duh tikah MBA lar liu zong ka si. Ahcun ka rak kir. Kai tinhmi cu mah le India kai lawng siseh England ah siang kai ti lai timi ruahnak rak ngei. India ka rak kir. India ka rak kir le Hakha phan Hakha phan le u le te nih India England siang kai ding timi kha a si kho lo te. Nang nih England ah siang kai kai khawh ding cu a si kho lo. Na kai kho la lo. Zei ti hmanh na kal kho la lo. Phaisa le tampi zong ah thiamnak nih phan la lo. A si kho lo ti ti. Anmah zong cu an theih ve mi si tikah ramdang i siang kai tim i Rangoon hrawng vaivuan mi kan tam tikah khan mah bantuk cun a vaivuan ve sual lai an ka ti tikah Mah kha kal kan ka siat lo. Nain kei nih kai timhmi si cang tikah kal lo ka duh ve lo. Anmah India master pe kan ka duh pi. Kamah ka ṭha tikah India kan ka duhmi college le university le thim ko si master ca khan ka kainak sing sianginn zong ka ṭhat tikah rian zong kha anmah nih rak auh lengmang kha si. Rian zong ṭuan khawh. Cun sianginn zong kha tunak university ah kan pe ko si. Mah kal tak i ruahchannak tam tuk um lonak Rangoon ah cun ka rak phan than. Ka hawile te nih ka kal kho lai timi an ka zum lo. Amin an ka zum lo. Ka kal lai ka ti an ka zum lo. Bethel ah khan khoi ah ka rak cawng. Ka rak cawng kan pastor pa nih thlacam a ka ca piak. A ka ca piak a thli te cun kal kho hlah ning law rak kir ning law zeitin na ka um hnga timi khi mi hmai ka khap la maw timi khi ka ruat. Ka kal tikah ka u le lungtin pinak si ti lo tikah u le ca cheu ke len ti la US ah um min si tikah anmah phaisa kut lo kan cun atu a um lo. Rangoon ka phan. Rangoon nan thei cio khi har ning khi phaisa lo in tikah Rangoon khi phaisa hohmanh nih kuat lo in thlaruk chung um kho min nan um hnga maw timi ka ruat. Kei um kho. Rangoon ka phak hin kapte khi Lawaka ṭuanmi khi Hidaya kan Hidan Lawaka um zung ah um inn hlan ka har lo tikah a dang ṭhumnak um lo u le ning phaisa u le an ka buat duh lo ti ka si lo kan an duh lo in ka rat mi si tikah phaisa ka cah ka cah hna lo an ka bua ve an ma lungtho in amah India rak kir than si timi kan ti ka kir nai sai ve lo tikah ka pate sin an kai chun caan kal cu ma la tu hi ma tu la ma ma tu cu kan ti tak la ka pate sin an kai chun lawa ka zung sun thei ko kia Zung khi si. Keimah um khi umnak si lo cu zung si cu tikah ihkhun dong lo cu chun zung an kai kei ka leng ka chuak ka vak lengmang ka vak lengmang ka tha kai cit aman fawi bikmi 70 le atu ma tha ta 70 number 75 khi man sawm ngai cit ko mi si ma long mak kai cit ma that na chia su bik mi kai cit kai cit adi ka di kai cit kho lo zani si kai cit kho lo taxi kai cit kai cit man lo Bawipa Fuller cung ne sizung mi kalpi hna lawngah amah ka zul lawngah taxi kai cit ha ka si tikah zan ah Phung kan peh ma cun kan i chun ah a herhmi england lei kalnak a herhmi cu tuah tikah phaisa ti lengmang cu tikah zeidah ka tuah khawh timi kai ruah. Hakha Post nih khan Rangoon Rangoon ah minung kan herh timi ka hmuh. Ka hmuh i ka zoh ka ṭuan khawh lai timi ruahnak ka rak ngei. Papui ka chawn i lo ah ti ve. Hakha Post khi an rak ka kuat. Hakha mai an ka va lak i ruahsur August thla khan cu ruahsur lam khin atu hai tiri ya pawl hi inn kip king hna le ka rak zuar hna. Hakha Post pa ti nan ka theih. Rangoon ah khan cun ka min an ka theih lo. Hakha Post pa ra cang an ka ti. Cheukhat nih Zeiti zangai in zuarmi kha cheukhat nih an ka zaangfah i ruahsur lak ka kalmi le vei hna khan ka zaangfah i thongkhat hna an ka pek. LBC pumh caan ah pumh ka tlolh bal lo. Mah ka fial ca si lo khan Hakha Post zuar ah khan ka hawi le kei ka zawt caan ah ka hawi le ka fial hna. Pakhat man zuar kho lo. Ziah nan zuar kho lo ti hna le an duh lo an ti. Kei ka zuar le sikhat te ka ti cun Pathian nih a ka dawt. Mah cun Hakha Post cu echet tiah atu Yuzna Uyin Myoto tiang khi mah tiang ka rak zuar. Ai lek tak cu Yuzna Uyin Myoto cu mah tiang ka rak zuar. Atu lese cheu yakun tiang ka rak zuar. Cun reaching the wall ah khan Mirang ca ka chim pa hna. Mirang ca ka chim hna i BTS final year le M ke upa pipi zong kai chim hna cu tikah mah ahcun sia cu kan si. Kan rak i bum LBC ah kan mah kan sia pa kan si lo ma an ti. Ya si lo. Dia ma cun zuar zuar her cu dek ti hna. Ka a chel ahcun mah nih zuar. Mah ti cun tharuk chung kha kai zuam ve. Kai tinhmi kai tinh cia cun Pathian sin ka hal le kai tinh cia cun kai zuam si cun ka ngah hrimhrim lai timi ruahnak ka rak ngei. Kai zuam ve, biatak tein kai zuam ve. Har caan tam taktak. Ka zawt caan ti bantuk. A tlamtlin lo caan tam tuk. Zung i an ṭhat lo caan, an kan hrau caan kan tam tuk. Kawlmi a cheukhat ziat a ṭha dah lomi an um ti nan theih ko lai. An kan hrau, an kan ṭhawl. Tikah an hnu ahcun zung in an ka ṭhawl. Zung in an ka ṭhawl tikah sianginn kai ṭhial, hawipa sin kai ṭhial, kai ṭhial nak tam. Ka sining in thlaruk chung bak khi phaisa lo rak um cu. Nai kai zuam ve. Ka phak le cangka in cusin kai lo, phaisa um lo. IELTS an timi kha hawi dang nih a kum a kum kum ti tal cun an cawnmi si. Phaisa um lo tikah direct in ka phi, na on kho lai lo an ti. Nain England lei kalnak a herh zat kha ka rak ngah khawh. August ni thum ah ka in ni 29 khi ka ong. Direct in siang ka pehtlaih colh hna, kamah ka kuat hna. Cun anmah minung an rak tlung. Kan rak i chawn hna. Visa fee ah tam tak a si. Ka ba tuk cang. Visa ka phi i zarh nih ah a fiang lai ti. Kan kha phone nan rak ka chawn cu visa na ngah cang rak hlam man ti a kan. Zeitluk kai nuam timi hi kan tem hnu i kan tem tuk hnu i khi a phi kan ngam i nuam ning khi nan thei ko la. Ka chim duhmi cu kei thil keimah lawng si lo teinak ngahmi zong siseh midang kei teinak ngahmi hna cu mah te te lawng si. A dang teinak ngan ngai keimah si khawh tawk in teinak ngahmi khi Zeitindah kai zuam hi zuamnak he ai mi si. Duhnak lungthin um si ahcun keimah caah India i top one ummi Loyola College ah ṭhutnak ngah kho khi keimah caah cun a si kho lomi van ah ummi ka rak si. Nain Pathian sinah ka hal. Biatak tein kai zuam ve ka ngah. Tanghra kai lio ah a si kho lomi an tim. Kan khuami zong siseh, ka nu ka pa zong siseh, ka unau zong nih an ruah bal lomi tanghra awnnak kha mah kha duhnak lungthin um tikah, i zuamnak lungthin um tikah mah kha ka ngah khawh, ka awn khawh tanghra zong kha. Cun nan lei siang kainak kha nan theih cio ko lai. Siang ramdang ah kai duhmi zong nan umpi nan tampi te lai. Tikah i zuam u, nan lungdong hna seh. Thil pakhat nan tuahmi ah lungthin dihlak nan pek hau. Lungthin dihlak pek hau. Tutan pei kan tuah. Example ah ka nai bik ah. Tutan pei kan tuah. Kai tin lio ah a si kho la lo a ka ti mi an tam tuk. Cozah lei si kat le kat le an tam tuk. Mah hi Chinmyota nih ti bantuk an tuahmi cu zungkip in i phone in tuahmi si. Nangmah pumpak pakhat nih mah tuah hi a si kho lo, nai mual kho lai an ka ti. Hawi le te a ka dawmi nih nai kai zuam ve. Ka si khawh chung ka phaisa siseh ka sining dihlak kai zuam. A donghnak bik ah mah kai zuam ka sining lawng siseh ka thluak lawng siseh ka zeizong vialte kai zuam le khan ka taksa tiang kha pei tiang kha cawng Vei tiang ka cawimi kha nan hmuh lai. A kun zong ka chim pa kha. Kan theih ko lai. Mah kha si i zuam hau. Hi pakhat tu kan timh tikah mah khan a tlamtling khawhnak dingah zei a si zong ah mah kha i zuam hau. Pakhat example ka chim rih si ahcun min khat te lar ko ning law. Nazi cheu ka chim ko la. Example khi tahchunhnak pakhat lak duhmi cu kei thil pakhat tu kai tinh kai tinh i ka tlin khawhnak ding ahcun kai ṭahter ve ko. Ka ṭap ka ṭap lo kai ṭahter ve ko. Kan duhmi a tia lo si ko lo ding e nai kan tinhmi a tlamtlinnak ding ahcun inn ve bak a hau. Na inn lo ahcun a vei kho lo. Bible zong ah kan hmuhmi cu Galati chapter 6 verse 7 ah khan kan zoh si ahcun na tu ban na na tu bantukin na zun lai timi si. Mah kha a chiatnak lei ruah tuah ding si lo. A chiatmi kan tuah zongah a chiatmi kan ngah lai. Ṭhatnak kan tuah sin ṭhatnak kan ngah lai. Kan i zuam si cun kan i zuam nak man kan ngah lai timi kha kan theih hrim a herh. Kan duhnak lungthin um si ah khan cun a lam a ong ko timi kha keimah santlai lo cu santlai lo si ko. Mah keimah ka sining tein mah kha zohchun tlak kha tuzan kha khi mino tampi kha forh kan duh hna. Nan i tinhmi kha i chio mah a tlamtlin khawhnak dingah khan biatak tein na thazaang zong siseh, na lungthin zong siseh, na zeizong vialte kha i pe hram, i pe hram. Na na kut kia lo le na ke kia lo kha pakha vei ko, thong na tlak lo ko ṭha ko, mi na thah lo ko ṭha ko. Kei cu kai zuam si ka pa ka kha cu ka pa hi ka pa ram uk si min ah ka uarnak cu ka min ah ka pekmi te kha ka rak uar khunnak si ai tinhmi rak ngei a tinhmi kha fawi te a tlin lo nai keimah a ka hrin nu a tar ter hnu ah inn sak khawh kan khua a sak lio kan inn ke tha si kan khua kan amah zat tawk te cun a ti khawh tawk tein a ṭha bik a rak ser khawh mah le cun ka pa pakhat ka keimah kan i lawmhnak pakhat cu meithal khi kan khua le meithal ka rak uar ngai cu meithal ka rak duh hlamphei ah kan pakhat nih rak ngei a duh tuk kan cawk lai ti a siang lo kan kan zuam kho lo ti a siang lo a chim bak lo tikah pakhat CNF nak na chim ṭhut than su lai ci ca ṭial le CNF min in ca ṭial le a va pek ter ko na meithal ma na meithal le zei zei i ken nga lo ca va pek ter na a thin phang e a thin phang e ramo ka meithal rak cu ka meithal ke tu khi um rih ko atu ka pa meithal ke tu khi um rih ko mah mah tluk khin a rak i zuam ve. CNF kan rak theih na si lo ka pa kan thah kho mi si cu nain ai tinhmi ah khan biatak in ai zuam ve. Tikah ka pa ka pa nih ai tinh ai tinhmi a tampinak nih biatak in ai zuam ve. A tar hnu zongah kan inn ka sak khawh. Khua kan inn. Mah cun meithal zong a duh tukmi si. A duhmi ngah khawhnak ding caah a tia lomi zong si pah ko lai nak kan. An caan dong tampi an ruan. Mah kha rak ruat thiam aw, ka chim sualmi um si ahcun rak ngaithiam aw. Kei kha caan rian tampi ka ngei nain tuzan ni kal kai tim na khan siapa na khan inn ah a kan ka sawm tikah a mino khur a herh ko caah khan keimah sining te kha mah kha ko in theihter hna ka si. Kei hi thaizing rian kun kalan chan ton lai. Ma cun Nupi ngei rih lo. Ngei le ngei lo cun ka da dah ti tawn mi khai si ko la. Ka tak ma si maw? Ka tak lo timi khi cu nan theih te ko la. Ka lawm tuk.